Zingpha, tu zingkal, January 25 in a, 2021 in i gam a ding a mun poimoh leh kigen minthang mahmah Ngalngam chetna mun khat veh thei ding a ki om a kipahhuai sa hi. Tuni a hiai tu hun a suangpi mai a na muh hiai mun ahihleh a kigen minthang Ngalngam tutna kichi hi. Aibulon gam a om a, tu leh la a tenna uh khua kipan in a minute 16 vel, thahat laite'n a minute 16 vel pai in a va kitung thei hi. Tuni in a hiai a na muh Ngalngam tutna kichi a, gen nop neih beh om a, huai tuh hiai lak a kuak tegel kha a tongakna kichi a. Hiai lak pen a tuibuk koihna a chi ua, huan a hiai pen ahihleh a chil ngakna chi ua hi. Huan a hiai pen a khe koihna hi ding chih ngaihtuahna a piang pah thei hi. Ngalngam in a hiai mun a tupeu phau kawm a suahlam a ni hong suak ana en tou hi chi tuak ahi chih kha ka gen ut ahi. Tu zingkal a hiai bang hun hoih i muh theih ziak kipahhuai ka sa a, i mun poimoh hiai hi kepbitna ding a kila hi chih ka hon gen nuam e. Tuni a hiai mun a hon hohpih hon makaihtu heutupa Songkhozam ahi a, amah toh kipak a, cameraman Kakai tungah leh kipahthu i gen a, huan a kei ka min Valte Ginkhenpau ahi, kipak e.